Regional. Nasarakan ti maysa a bangkay ti lalaki ti irigasyon iti barangay Paing Bantay, Ilocos Sur. Ti lalaki a biktima ket tagtawen ti 52 na asawaan ken nagnanaed iti naso nga lugar. Basta iti Bantay Municipal Police Station, asakbay ti insidente, ket nakainom tinasangir ti biktima iti pagtaingan ti pamilyada, takasangay ti inana, ket apaman analpas ti pasken, ket pimanaw ang nagmaneho iti motorsiklo. Mapapati agaputi kinabartek ti biktima ket naawanan ti kontrol ti motorsiklo na agapwanan ti panakatinag na iti irrigation canal ang mapapati arason iti panakalmes na. Indeklarar ti Municipal Health Officer ti Bantay Ilocos Sur a dead on the spot ti biktima. Nagpalagip nga ron ti kapulisan, aliklikan ti agmaneho no nakainom ti arak, kini pangrunalatta ti kinatalged tapno maliklikan ti aksidente. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.